Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Buzón né? Ko Zoling ite zase hoiyóre fúnaiye. Yar age ar duiyan tinan video clip asé, itar yiáno uggwá interview goijjé de, ekkán video clip. Te Ko Zoling ziyán hoór, yián óilde historically sóiyi tammaingor, mani íba hoi fúnadde. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladay Media News Group or member all, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabah al khair, mor báin, acá gorí bála asó buli hoóre. Yián to uggwá báiye ekkán YouTube or link ainné, hás gorí Arkanor mutalek, Rohingyar mutalek. Ekkán de asé tammaing ato ato loi, historically Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Uggwá Mog óile óit fare, Borma óile óit fare, itar nam óilde Ko Zoling. Ko Zoling ite yar age aró hokkán video clip hoiyé de, onora fúinno, hás gorí Arkanor mutalek de, Rohingyar mutalek. Rohingya Tainza Lumyo en hoiyóre. Buzó né? Sobutor sáte. Tammaing historically loire Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Buzón né? Ko Zoling ite zase hoiyóre fúnaiye. Yar age ar duiyan tinan video clip asé, itar yiáno uggwá interview goijjé de, ekkán video clip. Te Ko Zoling ziyán hoór, yián óilde historically sóiyi tammaingor, mani íba hoi fúnadde. Buzón né? Te iín hono Moge no zane de no, Bormaye no zane de no. Fakka gorí zane itara. Fakka gorí zane. Rohingya hoóde íba tammaing historically uggwá Arkanor uggwá nosoli koum, Rohingya koum hoóde íba. Arakan hoóde lofzó íba uggwá din Islamottu aiccé de, dórmo Islamottu aiccé de. Buzó né? Iín Moge yó zane, Bormaye yó zane. Buzón né? Iínoré bekkúnoré luwai félaiye military hókumot adde Moge. Ítara hodún, ítarar andaze hodún tammaing history banaiye. Zen Rohingya añárar zominor maze nai. Buzó né? Rohingya Arkanor no, en hoiyóre ítara hodún tammaing history banaiye de ére, ek nombor sáñt di dibo óilde Doctor M Ingya, baade Doctor H Ingya, uggwá Gary Wirathu, fouror boro. Hakiyotor maze iín becibák ói aiccé de, koum boro, dórmo boro, zat boro kiba, Ma Ba Tha party hoóde, fouror party ókkolor torfóttu íba ói aiccé. Buzón né? Rohingya Musolman hísabe ítara dórmor maze sairgwá sairgwá biya gorí fare, bosóror maze sairgwá fua, ítarar Buddhist ókkole uggwá biya gorí fare de, bosóror maze uggwá de. Tóile koum iín ezonottu zodi bosóre sairgwá óile, hé, ítarattu ói fare de uggwá. Sairgwá sairgwá fua zodi ek family maze ítara ódde óile, kiyólla sairgwá biya gorí fare hísabe, sairgwá fua ódde óito gile, 10 bosóror maze ítarar mani population hoddúr bari zaiboi. Ítarar population hoddúr bari zaiboi goi. Tóile añárattu bosóre uggwá de, ítarattu sairgwá. Tóile ítarare, hé, ei Buddhist ókkolottu Rohingyare dec iánottu furai felon, azai felon, ítarattu ki boni giyói, wajib boni giyói. Kiyólla Musolman hísabe sairgwá biya gorí fare, bosóror maze sairgwá biya fua. Tóile ítarar 10 bosór age zaiyóre dadi ítarar population hoddúr bari zaiboi goi, ítarar dec ián hári loi felaibo. Ítarar addíka, ítarar niyot, ítarar mani plan óilde ián. Golot buzó óilde ián. Ei zonne ítarar dec ián, Bormar dec ián, Musolman hári loi felaibo. Musolman dec boni zaiboi. Etolla iín hás gorí Ma Ba Tha party hoóde foure, fouror party torfóttu, ítarar dórmo lainottu ei zat boro dórmo boro íba ói aiccé de. Ma Ba Tha party ye U Kyaw Ko Gaing hoiyóre dasi ítara ziba Rohingyare genocide goijjé, Buddhist ókkolor nojuwan ókkol loiyóre U Kyaw Ko Gaing hoiyóre baindé de ére, iín hás gorí Rohingyare dasi genocide goríbolla banaiyé de. Buzón né? U Kyaw Ko Gaing ziba banaiyé. Yar baade Ma Ba Tha party hoóde fouror party deikkó, becibák Rohingyare four ókkole háti de. Buzó né? Deikkó onora, ére foto wagera beci deikkó de. Buzó né? Iín ói aiccé de fouror inti. Dórmo forok, zat forok goríyore, ítarare, ítara dase ei sóiyi tammaing zi U Kyaw Zoling e hoóra, iínoré buzái felai, iínoré azai felai, ítara hodún ítarar andaze, Doctor M Ingya, H Ingya, Seyar Ura soódde, ei kafer híine, ei, íba plan íba goijjé de, buijjó né? Ín tarár gura gura fuaindóre iskulor maze foraiyé. Buijjó né, ek dahá bosór laiggé, só militari hókumot faiyé, unottú ítara kúb goijjé loti, ek dahá bosór óiye só. Ér bútore ítarar gura gura fuain iskulor maze, tammain ítara zin misá hásá banaiyé, ín foraiyé dé. Sóiyi tammain zin accíl ín luwai félai dé, ín íte hoi fúnadde. Kucco Dolinge ín hoi fúnadde. Rohingya hoó de íba uggwá Arkanor uggwá nosoli koum. Buijjó né? Unuye Borma hókumotor maze unu tamata boniyóre Rohingyare Rohingya hoiyóre de asé hók bekkún dil. Yahá tok ke rediyóttu ítara zate basa zaga loiyóre ítara zate Rohingya zuban loiyóre rediyóttu hóbor hoibolla de ítara mouka dil. Kiyólla dil de ítara uggwá e decór Rohingya tainda luimi de ítara dil de. Te iínoré militari hókumot uçiyóre, de asé zat forok dórmo forok goríyóre, Arkanor zominottú mithai félai de Rohingyare. Iín óilde militari hókumotor de Mog. Iín. Buijjó né? Te eçe ite arekkán hotá hoiyé ba. Yu Min Aung e ki hoiyé? Hoó de Arkanor maze ze honó dórmo mane de manúic eçe tái fare, Arkanor maze iín, añárar e decót endilla hoiyé de ekkán hotá asé. Yíano ainné ite eçe hotá. Buijjó né? Ite honó ekkán mane sóiyire luwai no raké. Sóiyire zahér gorí diyé de. Buijjó né? Ar bar hoór, ei Kucco Doling ite Rohingyar sóiyi tammain, sóiyi story de asé, duniyar montú zahér gorí diyé de. Rohingya hoó de íba Arkanor zominor uggwá nosoli koum, tainda lumiyo en hoiyóre hoi diyé de. Hotá buijjó né? Bettá maze duri diya. Hotá to beci hoiyé, añí onorare bettá gorí hoi dibo. Ei, cúkran, assalamu alaikum.